Pentecost ni ah Pentecost ni ah hin thlarau an co hmelchunhnak ah zeidah la te cun mei zei zei thlipi thlitu cun holh zei holh dang Pentecost ni ah hmelchunhnak pazit a cang pazit a cang thum mei thlipi holh dang pakhat lawng si ma pakhat lawng si ma cucaah cun Pentecost ni bantukin thlarau kan co hmelchunhnak a kal peng seh cun mah lawng hi kan buaipi ding si hnga lo i thlipi zong kan hngah hau i mei zong al hau. Fiang ko mei? Na fiang ma? Pentecost ni bantukin a kal ding peng a si siah cun mei zong a rung al lengmang a hau, thlipi zong a hran a hau, cun zei holh dang zong a si hau. Hihi Pentecost ni i thlarau an co hmelchunh phun a si. Cun cu an holhmi vialte cu mipi nih an zei ti? Mipi nih an zei? Mipi nih an theih. An holhmi hi holh theih lo si loin holh dang a si. Cucaah mei a rung al, thlipi a hrang, holh dang an holh, cun holhmi cu mipi nih an zei dih? An theih dih. Hi ti ning te i a can a si siah cun zeihmanh a lo um lo. Cun hihi a va si deuh lo hmanh ah a design a vai thleng deuh hmanh ah holh dang in na chim khawh a si siah cun al ding pakhat hmanh um lo, doh ding zong pakhat hmanh si lo. Fiang ko mei? Thlarau na co tikah holh dang chim khawhnak laksawng na ngeih siah cun thlauh ding si ma? Thlauh ding nu a si lo. A kham zong kham fawn hlah. Cun thlarau laksawng hi hal phung zong si lo. Thlarau tu nih amah duh in a pekmi a si caah holh dang holh khawhnak laksawng hi thlarau laksawng hei riat hei kua lakah pakhat a simi si. Cucaah cun thlarau laksawng dangdang zong hi hal phung si lo bantukin holh dang holh khawhnak zong hi hal phung si lo. Hal lo tein thlarau nih an pek a si siah cun i lawmh tuk ding a si, doh ding zong um lo, kal ding zong um lo ti kha a khatnak a chim duh. Cun na holhmi tu hi miphun ramdang holh a si ve hau. Cun na hman tikah sikan tampi um. Nizan ah ka rel kha. Na hman tikah sikan um i holh dang na holh khawh manh si ahcun sikan pakhatnak rule number one cu holh dang na holh tikah holh dang na holh tikah a zeidah um hau ti a lettu an um lai ti a lettu an um lo si ahcun thlarau laksawng holh dangdang na ngeih hmanh ah hman lo ding. Rule pakhatnak. Rule pahnihnak cu holh dang nan holh tikah zeitin nan holh lai tiah cun pakhat tete in zeidah ti pakhat tete in nan i chang lai i na chimmi kha a dang nih ngai ve hna sehlaw ṭhanchonak ca hmang hna seh ti. Cuti na hman ahcun a dang buainak a ṭha tuk. Pakhat tete hman ah zeihmanh a sual lai lo. Rule ning te kal ahcun chim ti ko ti kha chim duh. Rule number 3. Rule number 3 cu Khrihfabu hmunkhat te nan i pumhnak ah holh dang holh khawhnak laksawng nu he pa he nan ngeih sual hmanh si le nu kha zei ding? Nu kha zei ding? Nanmah nih chim aw. Nu kha zei ding? Rule number 3. Nu kha thlarau laksawng holh dang holh khawhnak na ngeih sual hmanh a si si le zapi pumhnak chungah nu nih hmannak nawl na ngei lo ve. Hitin a zulh tham ahcun rule number 4 holh dang holh khawhnak na ngei Pathian nan biaknak ah hin zei paoh hi dawh tein le zeiin ningcang tein nan i phum lai i Pathian nan thangṭhat an ti. Holh dang holh khawhnak hi na ngeih a si ahcun kan lawh tuk, kan do hrim lo, sport kan tuah tuk, hmang fawn ko. Na hman balte ah hin sikan tangah holh dang holh lio caan i a ummi sikan tu hi. Ha. Asicun makha hlan ah mei ka chimmi hi na ka baw paoh ma na lung ka tling ma okay atu hi keimah view keimah theory chimmi si lo Bible ka ka lak sawh ko cu keimah view si lo keimah view a si lo caah hngal lo nan hngal lo lo Hika ta nan Bible rel lo ten kun kun kai hman lo ka hi ala bak mi ka si ala duh bak mi ka si nan kan kho lai lo nak a ruang cu keimah aw nai lek cu Bible ka fawh din ka lak ko cu Bible ka phu mi ka chia sawsawh ka si tu hin man keimah aw nai lek chim mi lo cu ta bia ka mun lum ta lai Thlarau laksawng in thlarau laksawng pakhat a simi holh dang chim khawhnak na ngeih si ahcun a thiang a ṭha. Ṭha tuk. Kan thlauh hna lai ma? Thlauh lai. Lung ah na thlauh lai lo. Sihmanhsehlaw an holhmi hi zeidah si ve hau? Holh dang a si hau. Holh theih lo si loin holh dang a si hau. Cu Bible in timi si. Holh dang laksawng a ngeimi a ngeimi nih a hman tikah zeidah ngeih hau? A lettu hau. A lettu lo ah tah hmang lai ma? Hmang lai lo. Cun an holh tikah tah zeitindah an holh lai? An bupi man hal lai maw pakhat tete in? Pakhat tete an i chang lai i an chimmi bia nih khan thazaang pe cio hna seh. Cun rul pathumnak cu zei? Nu hi holh dang ngol khawhnak laksawng a ngei zongah zapi pumhnak kha zei ding? Va le dang te ah zei ding? I dor ding. Rule number 4 ahcun zeizong te kan tuahmi hi dawh tein in order ti cu one by one ti khi si cu. In order ti cu zei? One by one ti si. Cuti na tuah man luatnak le khamnak phun lo. Cucaah nihin i Laimi lak i kan hmanmi hi kan hmanmi holh hi holh dang si loin holh theih lo si. Kan holh tikah kan bupi in kan holh. A holh deuhmi hi zakhat ah 99 hi nu an si. Holh dang holhnak hmun poah ah hin ning nincannak a umnak nakin nincan lonak lawng te a si caah conclusion ni Laimi nih kan hmanmi holh dang hi Bible nih a rak pekmi thlarau laksawng si loin aw nih chuahmi a si ti kha conclusion a chuak. Cung cung nih an ka thil.